Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Rumi. Batang berita, semua parti komponen ba Gabungan Parti Sarawak GPS dipinta majak ke pengawa semak sereta begulai enggau rakyat lebih agi sida ke diregister nyadi pengundi baru enggau chara automatik. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah ulah tu tau bendar ngubah runding sida ke enggai nurun ngundi sebedau tu. Sebenarnya, orang 18 tahun hingga umur 21, penambahan pengundi di Sarawak tu ialah hanya 20% saja. Tapi yang banyak si daftar tu ialah di antara umur 21 hingga 29 tahun. Sidak si mau mendaftar lah. Ya jadi banyak penambahan pengundi di Sarawak sejumlah 600,000. Ia berjakuk menyinya maya pengerami Ramatan Aidilfitri enggau pengawak berjadi Aum Delegate Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Pampang Satok di Kuching kena hari Satu. Premier Sarawak megak madah ulah begulai enggau rabannya megak nyadi cara dikena nemu agi runding sidak enggau silik agi. Bab perkara berkawul ia madah ke GPS nyengkaum PBB mengkang relevan ketegal titih ke ubah maya hari. Jadi ini kestabilan politik kita. Kena parti kita memahami budaya. Di mana pemimpin bertukar ganti dan pemimpin pula diberi latihan supaya dapat mentadbir urus negeri kita dengan baik dalam keadaan di mana kita mempunyai pelbagai kaum dan pelbagai agama. Jadi ini Berpun darinya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari minta rakyat pupu bangsa engkau jalai pengarap di Sarawak semampai mekuh ke ulah berserakup dikena nentu ke pelikun politik engkau pemansang negeri. Dan jagalah perpaduan tu. Kena dalam pilihan raya umum akan datang, kita akan bertanding di semua 31 kursi parlimen kita yang akan datang. Dan kita teruskan usaha kita untuk menjadikan negeri Sarawak sebagai negeri yang boleh membantu kepada kestabilan politik negara. Berita nangkan ketu. Penumbuh unit perkara pengarap buka unifor nyadi cara dikena perintah Sarawak engkeman lagi beri kebantu ngagi semua jalan pengarap kelimpah Islam di negeri itu. Menteri Perengkap Pengangkut Sarawak Kemegak Kabat Kursi Negeri Senadin Datuk Sri Lee Kim Shin madah tuju penumbuh unitnya belak ngira pengelantang anggota pengelikun pengarap bukai di Sarawak. Ia berjakuk menyenyak dengan teks ke dibaca Raban Kaunsil Mengeri Miri MBM Jeffrey Pang Xiao Fung maya pengerami nyambut Ari Wesak ke diatur bak gerumpung pengarap Buddha Miri kena hari Minggu tu tadi. Mayanya mega ia bisik ngungkup ke RM20,000 ngagi gerumpungnya dikena nyaup ngadu ke kelas pelajar Buddha. Kelimparinya gerumpung pengarap budaya belak bisik nyok ke pemberi ngagai 6 gerumpung pengasih ianya Miri Red Crescent Dialysis Center, Sarawak Children Cancer Society, Palliative Care, Miri Tzu Chi, PDK Batuniah enggau Miri Life Care Society. Berita diteruskan enggau pengawal Lembaga Penyatuan dan Pemulihan Tanah Persekutuan Felcra udah berdua ke zakat dagang RM50,000 ngagai raban berpenatai pemisik miet. Sapiet Menteri Pemansang Menua Pesisir Malaysia Datuk Hasbi Habibollah Madah tahun tu pelilih Limbang dipilih alai ngatur programnya. Jadi Alhamdulillah kata ni di Limbang tahun ni seorang akan memilih Limbang untuk dibaik di apa di di sebahagian daripada zakat itu diagihkan ke Limbang. Alhamdulillah pertama kali ni sekarang habis kita. Jadi 50,000 zakat diorang yang diagihkan ke Limbang mengikut senarai. Iya madahka pekara nya maya nyuaka pemeri ngagai raban bepenatai pemisi mit enggau rumah tebuka Hari Raya Aidilfitri Kaban Parlimen Limbang di Dewan Kampung Bunga Raya Limbang kena Hari Enam tu tadi. Ba pengerami nya, 166 iku raban bepenatai pemisi mit nerima duit zakat Fekra Berhad, tiga iku penerima raban B40 nerima surat geran Program Nambah Bepenatai Pemisi PPP ari Kemas. Maya dirandau, Dato Hasbi madah, Opis Menteri iya semampai nentuka pemujur ngaduka pemansang di Pelilih Limbang nengah macham bengkah program sereta tusun projek. Dan saya sendiri telah pun bersama-sama juga dengan kedua-dua ADUN, YB Datuk Dr. Rahman, YB Paulus dan juga Timbalan Premier kita, Datuk Awang Tengah. Khususnya kita di kawasan utara Sarawak ini memang banyak program permohonan-permohonan telah kita ajukan untuk diluluskan oleh kerajaan, khususnya dalam bidang infrastruktur, di dalam pembangunan untuk ekonomi rakyat dan sebagainya telah pun diajukan. Berita di Betong. Karnival Gawai Dayak Tok Bendar digagak nyadi produk dagang temuai di Sarawak seraya ngetan ke pengawal lama nyambut Gawai Dayak. Kaban Parlimen Betong, Datuk Robert Lawson Chuat madah, tu bela tau ngayan ke cara hidup enggau main asal ti dikembuan bangsa Iban lalu nentuka karnivalnya diatur ninting tahun. Ke ia pengeraminya belak mantai ke pemanah kaul pura bangsa ke nyadi pengering ngagai pengentap politik lalu meransang pemansang di Sarawak. Berjaku bak Karnival Gawai Dayak Renggat Sitak Betong 2022 kena hari 6 tu tadi, ia megak madah ke industri dagang temuai Betong empai di Kemansang ke Enggau Tikas ke besai lagi. Kok ia menuanya mayung ngembuan pengelebih ke ulih digagak nyadi produk ngelaku ke dagang temuai baka Bukit Sadok ti terbilang nyadi kubu Bujang Berani Iban, Panglima Rentap Mayang Laban Pegai Raja Brooke. Karnival ti diatur belabuh 14 nyentuk 15 Mei di Sempulang engkau macam bengkah program baka program pemandang ari agensi perintah, pekit karaoke, kimpin beri darah, pekit nyumai serta kebukai. Lalu program berjual bak Bazar Gawai diatur belabuh 14 ngagai 28 Mei tu ti bisik nyual mayuh bangsa hasil pengelandik jari. Nangkan beritanya, Datuk Robert Lawson madah ke pemujur GPS bak pengawal pilih besai negeri Sarawak ke-12 tu tadi mandang ke rakyat Sarawak nemu serta ngandal ke pegai partinya dibetuai ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg lalu disaup sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Kea pengentap enggau pengelikun politik di Sarawak nentu ke mayuh agi pemansang nyengkaum di Betong, kelimpah agi mayuh pelin pemansang ke bukai patut dipenyadi ke bak menuanya. Ia berjaku menyiak maya pengerami Mantar Gawai 2022 ke diatur Gerumpung Tuan Rumah GTR Pilih Mates Power. Bab perkara bukai, Datuk Robert Lawson ngarap ke GTR Pilih Power oleh nyaup mantai ke produk ari menua sidak ke tau dikemansang ke serta dijual. Sekedar ari program ke bisik diatur maya pengerami mayanya nyengkau mandang ke main asal, program pangau, nyuak ke perangsang pelajar serta program bukai. Batang program lemai ianya Pekit Keling Enggau Pekit Kubang ke diatur Komiti Pekit Keling Enggau Kumang Gawai 2022 N37 Bukit Saban. Berita kependudi ungkup ngalih hari tu berita di Opar. Pengari rakyat dia Billy Sujang udah berjadi ke pengerami Ari Indai Enggau Mantar Gawai berserimbai Enggau Program Abas Ukas Komuniti 2022 ngabang Gawai di Palan Program Raban Indu Setengang kena hari Minggu tu tadi. Berjaku ia mayanya Billy madaka diri ngemendar peminta ngagak projek ke berungkus RM220,000 di Kampung Setengang. Kelimparinya, ia bersemaya dekat berpinta ke belanja di kedak ngagak jalai kebun tinggal ungkus RM380,000. I want the estimate untuk naik atas bukit itu dulu. Kita atur yang bagian tu, lepas tu yang lain tu nanti saya akan mohon. Semua jalan pertanian tu nanti kita akan mohon. Saya akan bisik-bisiklah dengan Premier sebab saya nak kumpul semua jalan pertanian, kita hantar dengan dia satu lamsam dan saya dah berbisik juga dengan YB yang menjadi Kementerian ya Menteri Pertanian Pemodenan Pertanian kita dan dia bersetuju juga dengan kita punya seranan untuk membantu kawasan N14 khususnya. Kelimparinya belak dipada ke maya pengerami sarinya geran projek miet menua pesisir MRP ti diungkup ke ngagi gerumpung enggau biro bak genturung pendiau dia. Naka tu dulu di Singali Hari begulai ngau aku Gabriel Romi. Berita ke silik agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube. Dikena ngujung ke buletin raban kami mai ripot Aum Dun ke-19 hari tu. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Saya Lia Amira kini bersiaran langsung di Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak bersempena dengan persidangan kedua bagi penggal pertama Dun Sarawak ke-19 yang mana hari ini telah pun membuka tirainya 17 Mei 2022 sehingga 26 Mei 2022. Sedikit yang nak saya kongsikan mengenai persidangan hari ini ialah seawal jam 9 pagi tadi telah pun berlangsung pemeriksaan pasukan kawalan kehormat utama di dataran perbarisan Dun disusuli ucapan perasmian oleh Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Dalam pada itu, sepanjang persidangan bagi penggal pertama ini, sebanyak 3 rang undang-undang RUU kerajaan akan dibentangkan iaitu RUU Perbekalan Tambahan 2022, RUU Kanun Tanah Pindaan 2022 dan RUU Hutan Pindaan 2022. Pada persidangan kali ini juga akan menyaksikan 347 soalan untuk jawapan lisan dan bertulis yang telah diterima daripada 41 ahli yang berhormat iaitu 284 soalan untuk jawapan lisan manakala 63 lagi untuk jawapan bertulis. Turut akan dibentangkan ialah usul pemilihan ahli Dewan Negara. Sekian laporan saya Lia Amira dan juruvideo Firdaus Matrang untuk Buletin UKAS. Salam UKAS.